Mengoni mwa masumu yangamidze ntsi inu, ndo wakati ikao amba pvwa wantru kawastahiki yezi ne wavolwayo. Apvo nishukuru Mungu. Amba isirikali itsoka amba itrendrewa na Mohamed Taki Abdoulkarim, wade uwo kautsoparwa na kangwa pvendze. Yezi lazimu ivolwa mntru aistahiki. Ntrini sha mtsondzisa mana mntru aistahiki ndopvi? Mntru aistahiki nde mntru ilo amba kwamba ana ustaarabu mwa sendika wa SDLA daima. Be pvantru ngozilwa mansizona, amba uzo misingi na ikaka zaparwa na intsi ni ketso la harumwa mikatale, ntsi pvendza nizirongowe pvanu na Mwezi Mungu nde shahidi. Nami nidjuwa amba zahidungwa intsi ni ketso la wa harumwa udzito. Mohamed Taki yazikiye, kafadhali kana wananya ilo amba kwamba nde wamdunga hakwelu, wazikiye, nami ntsi mba na ahadi amba zahidungwa hakwelu, basi ntsi ni itso la wa harumwa udzito. Tsimana namba zahurongowa nyengi na nyengi urongola, be ntsirongowa baadhwi zilio amba. Sha pvo kana tsirongola ezo rongola ha ushashi. Tsungia handa lazimi kamba idjilwane ndo kamba alahala. Mengoni mwa masumu yangamidze ntsi inu, ndo wakati ikao amba pvwa wantru kawastahiki yezi ne wavolwayo. Apvo nishukuru Mungu. Amba isirikali itsoka amba itrendrewa na Mohamed Taki Abdoulkarim, wade uwo kautsoparwa na kangwa pvendze. Yezi lazimu ivolwa mntru aistahiki. Ntrini sha mtsondzisa mana mntru aistahiki ndopvi? Mntru aistahiki nde mntru ilo amba kwamba ana ustaarabu mwaminifu. Yo nde ntsu ya handa ndjenzao nirongowa ike sharti ya hundra intsi ini. Ndrongo zile za ukamba unu mwana watru, unu mwana wa libavu, mwana wa iparti, mwana wa namsaidia, na zife, mntru astahiki nde na avola yezi yo nde ritsaho, wasi watru ilo amba kwamba nde mstahiki. Amma sharti la pvili ilo amba kwamba nde mdjenzao nirongowe, na mi ntumaini we ikamba wantru wasinikubali pvo nlagoha lidzina lawo. Ndo kamba intsi ini, kayisina siku itsona uwema, na ikaka yarengwa ha uadilifu. Allahu Akbar. Pvapvo ntrongo ritsa, ristaru wone uadilifu. Na mkinisha pvwa wantru woki urongozi wo tu be kawauji, amba uadilifu ntrini? Uadilifu rutsaho na madhwamana yatru. Nde hukamba ya handa wanadamu warengwa sasa wa mahakama. Isikamba pvwa wana wantru, isikamba pvwa mdita irengwa afanya mbovu asitulwa, harumwa shiva makaso na tawewu, pvanu wali amba waifanya ntrongo, ozungulishiwa pengele, tadjelwa hukumu lo amba ilazimu wafungwa, upara na twabibu amba na certificat amba unu mwade ilazimu akentsi de lopitali. Mene mfungu la pvili. Madama itsoka amba uadilifu wo kaparwa na wanadamu wasasa mbele ze mahakama, ntsi pvendze isirikali pvendze amba wantru wakweshikane shivia, yike amba pvayila wata mufti wa Komori. Mufti ahiuwa, isirongolwa amba mufti auwa. Be irongolwa amba pvwa mntru auwa na aulawa. Amma mfungu la pvili, na uadilifu pvanu rilitsao, nde wantru hukamba wavola furswa za sawa. Isikamba pvwa wantru, wala amba kwamba wandru wavolao. Ilazimu wanadamu wavola furswa za sawa. Na ika ndrongo iyo kaparwa na ntsi kayitsola harumwa udzito. Na mengoni mwa zintrongo zilo mareza nidjinvia. Nasikia zalawa harumwa ulimi wa bwana Taki, wakati arongowa hukamba waye. Ndjapvo kana, wala Kasimu ya muhidjiri. Be djeli ya kuhidjiri amba mwana waye nafanya ntrongo ya uhukumulwa. Waye mwenye wayirongowa tamka amba atsohukumulwa na mlilo wa kwamba ndiya lazima. Amma ntrongo ya raru ilo madembe ndzao ninabihishe. Ndo ukamba ntsi yatru ya ngatiti. Na uye sihasumula mengoni mwa zintsi mafukara duniani zilio na taabu. Zipvendza nimwambie ar-rais na wontsi ilo amba kwamba ndo wamdunga hakweli. Na wasi ilo amba kwamba nderi mshangiriyo. Amba ntsi ini kayisina suku itrendao mbele. Madama Mkomori adjisi wamba waye mtiti, au na amba waye mdhalilifu. Na isababu ntrini, ndeivo amba senshi harumwa nyumba ya masantsa na nyumba ya toni. Mwanadamu wakati itsoka abuwa matso aona amba senshi harumwa nyumba ya toni na nyumba ya masantsa. Amono mwana asilali ya guni, asilali ya mtsebe, vavo takatsambilwa amba ye mtiti, na hidjo na amba mtiti vavo wayi, katsina itsoko yo ntsamba, ndrongo ya sheo, na ika musikia leo amba va mtru avo lo Realme, o Realme ya tena avo te mtru. Ivo amba wasidjo na amba weta tshintru yo bora hahe kam. Idhan Mkomori, na aregeze utukufu wahe, na vavo nisidai, na humia amba isirikali ya handa itso ema okangani, ni vafanyiwe wizara itso dje ishemeleze jihadi, jihadi ya ntrini, jihadi ya huna intsi, na huwana na zinyumba za masantsa na zinyumba za toni. Wami nisipiki, amba trongo nirongolwa amba développement, kayisina suku itukirwa harumwa intsi, madama itsoka amba wantru kawavingia nkondro ya kweli ya zinyumba za masantsa zile. Mkomori alawa harumwa i complexe d'infériorité. Aja adjona mtru mwendza mana, aja adjona amba waye shintru. Idhan, zimia Mungu ikamba vashemelezwa nkondro karisa tsena nyumba za masantsa, wala nyumba za toni. Amma introngo ilo amba kwamba nende ndzoniro we baada vavo. Leo kama nsimi ya madhwamana yatru. Amba va uwade wakantsi djuvani natsovendza ukome. Nende hukamba wastaarabu entsini, mara nyengo dalwana. Wana wa Komori vanu wasoma walio na diplôme ndrugwavu, trongo ndrugwavu zentsini taka waliwa tashwara. Wakati lijua amba va baadhwi ya madéputé. Hadji, tonye utesa. Wasuwona baadhwi ya madéputé hilo amba kwamba wastahiki warongolwa amba wa ma illettrés. Hati mtimi ya sirikali ise jwe buzde maendeleo. Ikurubishe wastaarabu, risijua amba rina wana wasoma harumwa zilikoli ndrugwavu za mwendze. Wadjovolwa nafasi watowe zifikira zao na ika kweli wantru wania hukamba watsatwe entsi harumwa undzito. Wabitali, vavo wamnatsoira mabavuni mwa baraza la mawakala, vakena baraza la wastaarabu entsini wahili washuwara, trongo za lazimika masifanyiwa. Baada vavo, na vavo tsitsa nirenge urongo mana